wondema ko enen mari doole, hinaa laamu ngun mari doole, dude hakkundeeji maɓɓe ɗon. Ɗon anndi men yewtiino on ko honno tawiri jeu d'alliance ji ɗin hakkunde kañum Colonel Lai Mamadi, Bala Samora, e kanko Ammara, e kañum Idi Amin, e kañum o mo ɓe innata on ɗo, Sadiba Coulibaly. E wii ko ɗee ɗoo woni ko'e jowi ardiiɗe ɗen CNRD on. Holluɗen non ko honno tawiri ɗen ko'e jowi hino woodi jeu d'alliance ji ɗon tawɗo oɗa ko kañum e oɗa wondi. Donc, en wii kañum Mamadi Doumbouya mo adduno on ko wallitoo mo protégugol ko mo ɓe innata Idi Amin. Donc, ancien ambassadeur de Guinée on à Cuba, saakite moƴƴa yewtere nden ɗo, fii yo nde waawu haray faamaade moƴƴa nde hewta jamaa on. Miɗo anndi haray ɗon iwini ni naafugol, haray hiɗon ronki, kono haray saakite moƴƴa, woton jooɗo tun, maron yewtere nden ɗon. Saakite moƴƴa nde hewta jamaa on, jazakumullah. Donc haray wi'uɗen, kañum Colonel Lai Mamadi no woniri non ko légionnaire jo, e maanaa ko ɗum woni kanko ko extérieur, ko France o ɓuri heɓude relation ji. So o ari, o anndaaka moƴƴa e nder armée on ton, o alaa kanko ko innetee kon ɓe weldiɓɓe ɓen taw ɓe wallitoto mo. O nelani oo ɗoo mo o anndi on ko granjo makko, mo o anndi on ko o woni kanko kadi mo tawata o waaway hoolorde, mo anndi kadi ko frustré jo ɓay no woniri non hade laamu Alpha ngu, oo ɗoo woɗɗintinano yeeso sabu haray ko wulaa wota taw o waɗay coup d'état. O ɓanniti oo ɗoo, kanko kadi ko wallitoo mo e ɓee ɓe tawata ɓen ɗoo. O waɗoyi alliance ji après bimbi ñande coup d'état on, fii haray ko ɓe innata kon compromission, na compromis o waɗi. Ko ɗum waɗi o inna o an jooni wallitolan fii yo mi waɗani huunde kaari, wallitolan mi waɗante huunde kaari, waɗa huunde kaari. O ɓanni oo ɗoo non. Wiɗen ko ɓen ɗon tun ɗiɗo woni sengo wooto. Ɓeya luttuɓe ɓen fof mo kala ko korum mum, beɗum muɗum, sina kañum haray, kañum Ammara, kañum oya honno wiyetee ɗon Ammara e kañum Bala Samora. Kono si yehi ɗo non haa hannde kadi o taw ɗon ko protège ɗo on ɗon Colonel Lai Mamadi. Ɓay kañum Colonel Lai Mamadi waawata yande e makko direct sanctionna mo ɗon, iɓe anndi ko kamɓe ko eɗen tato, sukaaɓe ɓen tato. O rewi non e o granjo makko ɗo, o inni on ɗo yo waɗan ɓe ɗum ɗon pour la forme, fii kalmugol jamaa on. Kono ka o wakkili sacrifiegol o ɗo, holli on ko mon non wi'ude kon hakkundeeji maɓɓe ton hannde kadi laaɓa, hakkundeeji maɓɓe ton hannde kadi fottaaka. Anndi ton non e wi'ino ñande goo, hinaa hitaande nde muluku moɗa ton wojjata. Ɗum e wi'ino ɗum. E wi'i kañum kadi ko ñande siiniraaɓe ɓen haɓi ka nder galle, anndete ko ngiñaaɓe njelo woni nder ton. Anndi ton ɗoo non lannugol CNDD on ɗum, ko honɗum kañum kadi memminirno hakkunde CNDD? Ko honno tawirno entre Sékouba Konaté e kañum Moussa Dadis Camara, ko honno tawirno hakkundeeji maɓɓe fuɗɗaama woncondireede? Ko honno tawirno ɗum ɗon ɗabbaama ɗon, yehi non haa kañum kadi hakkunde eddo kan kañum capitaine Dadis Camara on, ko ɗum woni o mo ɓe innata Tumba Jakite, mo tawata kan kadi haray mi salminii mo ɗo, himo ka kaso kanko kadi procès makko han jooni waɗaaka, gaynitaaka kadi o lanndike de remise en liberté, ɗum ɗon kadi haray no salaa ɗo. Hiɗen anndi ɓee ɗoo fof ko wonɓe ka kasooji tawooɓe haray si ɓe yaltii ka yaasi ɓe représenti ka gite ɓen tawɓe hino ka laamu danger, alors que non en réalité hinaa ɓe représentuɓe danger. Oɗo kadi e yii ko honno hakkunde makko e o mo ɓe innata on Makambo e o mo ɓe innata on kañum kadi ɓen wonɓe nder ton fof ko honno fuɗɗorno hakkundeeji maɓɓe. Waɗen ɗon non jooni troisième point on kadi mo haanuɗon faamugol on. Certes, ɓee ɗoo, o nébuleuse ɗoo jaɓaali e yeetagol ko kamɓe woni homɓe, ko combien de temps ɓe wonata. Kono du'aaji mooɗon ɗin fuɗɗike jaabaade, sabu hari aranun ko wonnoo wo hakkundeeji maɓɓe ka ɓe galdi wo, ɓe jaɓataano hari yaltinde ɗum ɗoo e kene. Mais si yehi haa tawi ko maa jooni ɓe sacrifier oo ɗoo kañum Bala Samora, c'est parce que hakkundeeji maɓɓe ton fuɗɗaama woncondireede moƴƴa. Aw ko ɗoo non enen doole meɗen ɗen non haani tabitugol. Ko honɗum woni tabitugol majje o? O yii ko soutien ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe, ko wallindiral ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe ton, fii yo ɓe waawu doolugol en enen jamaa ɓurɗo ɓe ɗuuɗude on. Sabu yimɓe njowo e nder million de personnes, kono no waawirton faamude yimɓe njowo no waawa contrôle de population fof? Parce que en nantondira, en fotta. Awa ko fewndo non ka ɓe woni e seedude ɗo ɓe woncondira, enen non ko fewndo ɗo haanoɗen jonnindirde juuɗe en fof. Jonnindiren juuɗe fii honɗum? Parce que crise wonɗo e arde on mo tawata on hino tawa e ɗen toɓɓe ɗe yewteten ɗo. So aroyi o suɓoyta wi'ugol oo ɗoo ko pullo, oo ɗoo ko soso, oo ɗoo ko maninka, oo ɗoo ko forestier. O suɓoyta wi'ugol oo ɗoo ko militant jo RPG, oo ɗoo ko militant jo UFDG, oo ɗoo ko UFR, oo ɗoo ko ainsi de suite. O aroyta o suɓo ɗum ɗon. Haray non fuɗɗoɗen non ɗoo jooni nde yewtere nde tawata hii ɓay en fuɗɗike wolde fii parti politique ji ɗin, arde non e on congrès mo tawata RPG waɗii mo ɗoo. Ko honɗum waɗini on congrès on fof? Yiltitoɗen ɗoo ko raɓɓiɗi pos e ko yaawi suta. O congrès tawɗo on haray en naniino taw fuite audio mo ɓe inni on ko fuite. On fuite audio ɗon mo tawata o yaltinano, ko yaltini mo non ko ɓen tawɓe ɓen haray ɓe yii kañum Kasori, o faalaama forsude situation on, o faamini wondema kaydiiri, kanko e Hajja Nantu Serif no addaa ka Alpha Condé wii ɗon wondema hii lontotooɗo mo on ko kaari. On audio yaltinaa ɗon fii yo jamaa on nanu mo fow annda. Alpha Condé wi'aali dey toɗɗike kaari ka serkete. Ko wi'i ɓee ɗoo fow gere nantondiron, ndaaron no waawirɗon waɗde unité e parti on ɗoo. Donc on audio yaltuɗo ɗon, en juutintaa yewtere nden innde makko, kono en yii ngon cippiro wannoo ngon ka siège RPG ton, fii ɓen tawɓe ɓen sukaaɓe ɓen innuɓe ɓen kamɓe, Kasori waawataa ɓe ardaade ɗoo, ɗum waawataa gasude. Ko sabu non kon ko ngin crise wi'ɗon fow non waɗi, en yewtuno wi'uɗen, min particulièrement, min ne si miɗo woodi mo mi suteni ko kañum o wi'etee ɗon Khalil. Kañum ɓen sukaaɓe ɓen, Khalil Kaba par exemple no tawa e maɓɓe. Mi holli non ko honɗum tawiri haray kañum Kasori mi waawataa mo tawtude. Goo goo Kasori si tawi haray en yeggiti pour l'attention de tout le monde. Pourquoi Kasori n'est pas le bon choix pour le RPG? Et pourquoi justement il y a eu toutes ces bisbilles autour du choix de ce successeur à la chefferie du parti RPG Arc-en-Ciel, qui est ce parti-là dont le champion a dirigé le pays pendant 11 ans. Et vous connaissez très bien comment est-ce que ces 11 ans se sont achevés. C'est par un coup d'État. Un coup d'État n'arrive pas lorsque la situation elle est rose, lorsque la situation elle est bonne dans un pays. C'est lorsqu'il y a une crise qu'il y a un coup d'État qui intervient. Une crise de diverses, que ce soit une crise économique, politique ou sociale. En tout cas, un coup d'État est supposé être fait pour faire arrêter cette crise ou cette dérive. Donc, on comprend très bien que c'est la gestion calamiteuse du RPG qui nous a conduit à cette matinée du 5 septembre 2021. Mais qui étaient ceux-là qui étaient aux manettes lorsque ce coup d'État arrivait? C'est bien un certain Alpha Condé qui a dirigé le pays, tant bien que mal, mais plus particulièrement un certain Premier ministre dont le nom c'est Kassory Fofana. Kassory Fofana, pour ne pas parler de son passé lointain, parlons tout simplement de sa gestion de ces 5 dernières années. Cet homme qui était le président d'un parti qui s'appelle le GPT et qui a fait une alliance, une fusion avec le RPG, tout simplement pour fondre dans le RPG. Quand il a fait cette fonte au sein du RPG, il n'était pas le seul. Il y a aussi le parti de monsieur Aboubacar Barry Bigop, il y a le parti de monsieur Bah Fischer. Ce sont entre autres ces partis-là qui ont fait de même. Mais pourquoi est-ce que c'est lui qui est le plus pointu? Oui, c'est le plus pointu parce que il fait partie de ceux-là qui ont conduit ce projet de changement de la Constitution. Il a été celui qui avait piloté ce qu'ils avaient appelé à l'époque ces consultations. C'est celui qui avait appelé les partis politiques à discuter de la nécessité de changer cette Constitution. Donc on comprend très bien que lui, il avait dit d'ailleurs doublement oui à ce changement de Constitution. C'est celui-là justement qui avait même fait campagne pour monsieur Alpha Condé, dont l'état de santé ne lui permettait pas de sortir. C'est celui qui allait à l'intérieur pour piloter ces campagnes. Donc c'est celui-là qui a entraîné monsieur Alpha Condé dans ce projet suicidaire. Donc n'oublions pas que s'il y a aujourd'hui coup d'État, il est l'architecte de cette crise que nous traversons aujourd'hui. Donc arten non kadi e nde yewtere ɗo e Pulal, fii on ɗum min haray mi waawi suɓaade wano Khalil, yeeso makko kanko Kassory Fofana. Kassory Fofana wi'uɗen haray yewtaali ko waɗnoo kon tan Lansana Conté. Aren tun e ɗii duuɓi 5 sakkitorooji ɗoo ko honɗun o waɗi Lagine. Hari mo marno parti wi'etenooɗo GPT, mo tawi on fii yo o ɓurtu wawde ɓatondirde Alpha Condé ɓay o noomaama hannde kadi Premier Ministre. Ko on huulugol makko si feƴƴi Alpha Condé ko kanko haray hikkoyta non. Jooni non haray kanko ko honɗun woni ko waɗi? Ɗen anndi ɓay innaama changement o constitution ɗoo, ko kanko waɗunoo ɗin consultation ji, o nodditi parti politique, o nodditi société civile on fow, syndicat e religieux e fof, o addi ɓe, o joƴƴini. O inni haray ko ɗun ɗoo woni ko faalaa, Alpha Condé faalaama haray change de constitution o. Ko kanko woni ko ardinoo ɗun ɗoo. Alpha Condé hari no jooɗii kañun ka suudu mun hino fanki buɗe no acciti ɓe ɓe waɗude. Wi'uɗen non coup d'État waɗataa parce que haray piiji ɗin ɗi moƴƴi. Ko tumata haray ŋakke waɗi, saakite moƴƴa yewtere nden mi jeeji on. Fii yo nde hewtu jamaa o moƴƴa, nde hewta kañun kadi ɓe wontirɓe ɓen Sigiri e ɓen wontirɓe ɓen Haute Guinée ɓe annda jaabagol meɗen o question mo wi'uɗen ɗoo, est-ce qu'il a vaincu ou est-ce qu'il a convaincu? Donc haray ko kanko woni ko piloti ɗun ɗoo. Ko kanko déjà ɓay innaama hannde kadi o projet de changement de constitution, kanko wi'i doublement oui, o wi'ino doublement oui. O inni kadi laabi ɗiɗi, hi, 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 miɗo tawti yo kañun Alpha Condé présento kañun kadi fii troisième mandat. Ko kanko hay immi yehi waɗanoy mo campagne. En fof en yii kon ko ɓe innuno cortège makko à l'intérieur Ka o yawnoo ton, o inni ɓe yaltinani en image ji ɗo, ɓe inni cortège maɓɓe on furnaama kaaƴe nder ton. Ɓe holli ɗon otowal koñaangal. E hiɗen annditi kañum kadi wano senngo Dalaba ton, cortège maɓɓe on non ka tawno ɓe soppanaama leɗɗe. Ko honɗum kanko cortège makko on, garde rapproché makko on felluno? Hiɗen anndi ɓe waruno yimɓe côté Dalabaari ndin ton, ɓe ari ɓe sunni ton, ari birooji bus. Ko kanko Kasori wonnoo ko ardii ɗum ɗon. En yeggitanaali mo ɗum ɗon. En yeggitaali taw kanko ko tawnoo kon o inni il préfère l'ordre à la loi. Donc ko kanko woni o wallindiri e Riisi ɓen fii joƴƴingol ɗii PA ji. Hiɗen anndi ko yimɓe njelo woni ko maayi e ɗum ɗon. En yiltototaako e nde yewtere ɗon o. Kono kadi haray no woodi piyun kun tawata wayi wa si jamaa on yeggitii fii affaire Kasori ko waɗi kon. Kasori hiɗen anndi ko kanko tawi, au-delà ko tawata haray ɗii PA ji joƴƴinaama, yimɓe tawi bonnanaama, hiɗen anndi fii o liɓo cuuɗi, ko kanko jooɗinoo o inni, wondema o anndaa fes, o concertaaka fii liɓugol cuuɗi. En anndi non Kapororaay ko njelo yimɓe liɓananaa cuuɗi 2019 ɗo. Après ɗum ɗon kañum kadi 2020. Ɗum ɗo fof non hari kono ɓe ɗuytiro électorat opposition on, o waawa jonnude Alpha Condé une majorité confortable e o projet makko de changement de constitution. Donc hannde ɗo haye, na Alpha Condé duwano haye e yaneede e hoore muɗum moƴƴa moƴƴa. Ko ɓe ƴuynuɓe mo ɓen, ɓen non ƴuynuɓe mo ko kañum Kasori en ɗo. Tawɓe ɓe mbay o lanndoyaama ko hombo liɓi cuuɗi ɗin, mbay fuɗɗaama liɓeede Terlen Dubreka e Koya. Ko wino kanko o jooɗotaako haa suudu baskotiyeejo liɓee. Donc en anndi senngo ka leƴƴi leƴƴiyaagal, kañum Kasori d'ailleurs c'est un ethno. Pourquoi c'est un ethno? Au lieu tout simplement de dire qu'il n'a pas été consulté pour ces démolitions de été victime de toutes les ethnies confondues. Il a dit que non seulement il n'a pas été consulté, il n'est pas au courant comme s'il était en dehors de la Guinée lorsque ces cas s'opéraient. Pire encore, il dit pour charmer et pour calmer sa base électorale, son ethnie d'origine, il dit que lui, il ne sera pas du tout impliqué dans une opération qui va démolir la maison d'un bascotier. Ça, c'est un propos très grave de la part d'un homme politique. Et vous voulez que ce soit ces divisionnistes qui vont encore revenir aux mallettes, sans parler de tout ce qu'il a fait en termes de division ethnique. Vous connaissez très bien le danger d'une telle personne, sans parler de cette réunion de sages de la Basse-Côte qui était venue chez lui. Vous vous rappelez. Et donc là aussi, je vais faire une pause pour interpeller l'imam El Hadj Mohamed Saliou Fadiga.